Hello, Zomi u le nau, i damkim tek hiam? Zofai Channel, Zofai Zoom panin ah hong hopih ing ei. Kei ka min Vung Lian Mang hi in ah, tuni khatvei holimna zom to ni. Tuni kihopih ding pen Pu Salai Kip Khua Lian hi in ah, amah Germany gam Hamburg pan a hong kah hi in ah, kei pen hiah Tulsa khua, Oklahoma State, US pan a hong hopih hi ing ei. Tuni khawng peuh dam ding lamen ing in ah, beisa hun ah tha nong piak uh, nong etsaknate uh zong na za ing in ah, kam tawh gen zong om, like hong pia zong om, subscribe zong nisim mah in a kibehlap ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdamna hong gen nuam ing. In tuni pen Kawlgam khuahun, Kawlgam kalsuan zia diakdiak in ah naingan politics lam kikhelna nungkal sung, a beisa kal sungah om ahih manin ah, tua dungzui in ah Kawlgam ah bangteng piang thei ding hiam cih tua naingan lam tawh kisai in ah ei Zomi sungah a tuiciung experience a hau mahmah, a nuntak sung a sangnaupang, a college kah sungah kipan in ah tu dong mah Kawlgam tawh kisai in ah politics lamah a kihel tawntung le a lunglut bek tham lo in ah a thei ngiat khat Pu Kip tawh kiho ding i hih manin ah lawm mahmah hang. In ah ama lam panin ah bang piang thei ding a, bang ci ding a cih tua tawh kisai ama muhnate zong kidong ding hi hang. In ah Pu Kip, nang na ready hiam o? Ok, ready ing ei, Paupi. Ei, lungdam ei le. In Kawlgam ah a beisa hun in ah kitelna hong om in ah, in a beisa hun sunga Kawlgam sunga lianpen galkap sungah COC cheu, Kakwei Usi cheu, Commander in Chief Bocho Muji Min Aung Hlaing pen amah a galkap ponsuah in ah tun kumpi Tamara lamsang hong lut kik in ah April ni 20 in ah, April ni 20, 2026 in ah kiciam Tamara Kawlgam i President hong suak kik ta cih za hang in ah, tua tawh kisai Kawlgam koi lam manawh ding a, naingan lamsang ahi zong a sipuai khawng a kipan in ah bangteng piang thei ding hiam, a beisa Kawlgam sung tangthu, Kawlgam sung naingan luanzia tungtawn in ah hong koici thei ding hiam cih nang muhna za nuam hang ei, Pu Kip. Ok, lungdam ei. A masa in ah hong ngai khempeuh zong hong lungsim ding maw, hih lai pan kimu thei kik, lungdam maw. In ah hih thulu tawh gen ding hi leng, media sung khawng ah bel mi expert a kici pawlkhat maw, i thu gen tampi mah ngai kha hi ve, ahi zong ka lungkim het lo khat om mai ve maw. Ahi zong hoih thei mahmah pawlkhat e bang hoih thei peuhmah. Khat bang ni zong ve hoih thei mahmah, tamzaw ve a tung tham mi ve a mu hi mawk in ah maw. In ah tua sit le lung khawng a lim tak a a kihel sangnaupang lui ci bang khawngte i muh dan bel cing thei zaw mate. In ah a pinya sin le la zu ci pongpongte a bel tua ya pi a cing tak, cing tak kei zaw. In ah kei muh dan tawh zong a kilamdangna tawmtawm om lai hi ve. Mau bi a ten la hong sam lo hi ciang a maw, kei la kei nei lo kei ve maw. Ya, Zofai Channel panin ah kha ni. In ah a federal lam khawng, Mawlmi tawh kisai za deuh khawng hong dong nuam in ah hong kinei zaw hi teh ci-in ah ken zong bangmah contact khol lo kai ve. In ah i Zofai pan ah tua kigen thei hi ciang ka lungdam maw. Mangpi tungah zong. In ah bang ka ngaihsutna bel bang om hiam cih leh, tua nidang a Tamada Thein Sein hong kah hun tawh pawlkhat in compare zel in ah maw, Tamada Thein Sein hong kidon ten lai mah kah phot in ah, amah zong ka pan ah puan suak khia in ah, U Thein Sein hong suak in ah tua khit teh tua thong ke khawngte maw, nupi nu khawngte suak tasak in ah tua khit teh nu yin chan da kuin khawng pia, thong da, thong ke tuamtuam maw, tuate thau tua teng tawh demna bawl, yin yai bawl, NC Hong bang khawng ci kum ki ci bang. A tua dan repeat ding a, a gen tam ahi ve maw. Zong repeat mah inteh maw, tua dan bel repeat nuam mah inteh. Zong lai zong idea tuamtuam bangmah nei nawn lo hi ciang maw. Ahi hanga tua, a tua dan a repeat kek zong inah, a CD bel tua hun tawh kimang het lo, kimang mahmah nawn lo. Tua hun lai khawng bel i West te zong lawp peuhmah maw, te ei lam pan zong tautuai sung pan ci le a KNU te pawlpawl, CNF ko bel tua lai CNF a Supreme Council a maw. Ci le a kilawp tek lele ve maw, bang le bang le nupi nu a lut ding. Obama te khawng hong pai liang hi cianga, a sia lam ahi zong, a hoih lam ahi zong, tua vei peuhmah bel lemna bawl phot kul inteh ci a ngaihsutna tawh maw, ni khat ni teh i kido ki zong, kido ki ahi zong, tua vei khat bel khawl bawl phot kul inteh ci dan tawh a kikhawl bawl hi na. Tua hun lai bel a lawp tam ahi ve maw. A diakdiak in Western te sponsor hi mawk ahi ve maw, Western world. American te, tuate German, Germany gam, tuate Norway ci bang, England ci bang. Amau kum tampi tak hi tua Bogyoke Than Shwe hun lai-ah tua Khin Nyunt te tawh amau a nung pan a kiho, kiho, kiho inah advice tuamtuam pia hi veve Western te inah. Hih tumna lamten bel, si lei lo pen bel surprise mahmah hi ve maw, si lei lo hong pian ciangah amau a maizum ta maw, tua ma bel i Kawlgam thu kuaman thei lo leitung maw. Kuaman thei lo hi ciangah amau bel nuamsa peuhmah. Dictator cihte pen bel hi Western world, so-called democratic countries maw. Germany khawng, kei omna Germany khawng, US khawng, tuate England khawng, Britain khawng, Norway khawng bel amau hi i dictator te tawh i leisung sumpiang, i si tuamtuam te a deihdeih a ngah thei mawk hi ciang maw, democracy bang hi leh bel baih mengmeng lo e maw, dictator tawh bel a gam ukpa tawh limtang inah kipia peuh leh ngah ziau cihte pawl maw hi inah. Ne Win bang bel i German te a it penpen ahi ve maw, Ne Win bel. Bogyoke Ne Win, G3, G4 bang sang naupangte a kap phit da, zak ven, German te thau maw. Factory khawng, thau factory khawng bawlsak ven. Tua pen si lei lo a puak khap ciangah leitung khempeuh in thei mawk hi ciangah sang naupang teng lah nesa tai khin tawh pen minthang lua. Television sung, gam sungah sandap pia le nasa lua maw. Tua pan a amau bel sanction awng ta. Hih pen man kei, hih kumpi pen gilo ei ci ta. Hih ciangah amau hih kumpi tawh hih vai a bawl tuak ding bel piang thei nawn lo. Piang thei nawn lo. Hih hangah sawt bel ngak zo nawn lo e maw. Hih democracy taktak a ngah ding a ngak leh kum 80, kum 100 bang ngak diam cih bang khat a ngaihsun ta inah ngak zo nawn lo e. Ngak zo nawn lo inah manlang langa reform bawl in cia, a miu miu phung phung a maw a nung pan a hi inah. Tua bang tua bang hong bawl un, tua bang tua bang bawl un inah. I lawmte zong bel, ana bel a pia nuam lo hi mai. Aw, hi zong. West te i sum zong bel duh mahmah sang hi bel, na sa mahmah hi bel, thuak thuak tua maw. Sanction. Ai ciang a, tuate Vietnam khawng va pai dah, Vietnam lo maw. Ana, amau zong ana sin mah hi napi in. American te tawh sinpi peuhmah hoih ci dan hiam ci a. Dawp inah, Vietnam te zong thu hi lai ve maw. Koi lai, koi lai, leitung koi lai, koi lai, koi, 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 koi tawh. Sivuai na bawl hang, American te tawh bawl khop tawh kibang lo hi, American te tawh. Lemna bawl mai vun ci a, a pian hi ai ve, Vietnam te maw. Tam penpen, ki export thei, maw leitung leinuai a, tam khempeuh lak a maw, tam penpen hong nei pen. American te hi, ci ciang a, tawh mau, West te tawh ui tui nuam maw, tuate. Sen te bel nop, hong nop de, lua sa, amau, ci, mei ong lai mahmah, a Sen mudah pawl hi ve. Tua hang zong a maw, Sen te power pen tua, Russia te tawh maw, balance ci nuam a, Russia khong a, pawl bawlbawl pen tua hi ve. Ahi hanga i pai taktak ciang bel nupi nu mah in hong ngah kik leuleu na, nupi nu le khauh pai lua sa maw. Tua le Min Aung Hlaing lah i Rohingya te vai tawh awk ahi cianga tua ICJ khawng ah a va pai khak ding le lau, tua hi cianga amah a tuak ding hun ta kum 60 le kum 5 cing ding hi cianga tua pana tuak le tamada bek a suak kei le kei bel lau kei ci dana nupi nu kei hong gen hi tua bel nupi nu bel pia thei lo, tua bel piang thei kei ci. A piang thei lo mai. Aw, a ta. Tua cianga amah ana ting ai maw. Tua mi nang gen leng ei tua i thei sa teng maw, neu tua lai ve i ve ka i thei sa. Tua cianga Senten bel hi pen hi peuhmah pen nupi nu tawh zong amau thukimna om, nupi nu kum 5 sungah maw, Sente tawh ki-ui tui, inn tangah ki-ui tui hi cianga nupi nu mah mawhmawh lai ve maw, Sente. Ahi hang ciaphian vai tawh bang tawh cianga Min Aung Hlaing pen bel ka khil kei, ka pau kei le piang thei kei cina 2027 tua ci ci maw. 10/27. Tuate Kokante tawh maw, tua hi cianga Sente i support tawh hi cianga Min Aung Hlaing pen cimawh mahmah ta maw. Ina a galkap tua Lashio khawng maw, amau sithana chu khawng zong puk ina buchuk khawng mah a si mah a kiman mah tam. Tua cianga saiko thi mahmah hi ve. A tua cianga Sente na okay la, nang pa langka lam lo ne, a thu a mang in ci a tun a hum ta hi ve maw, tua pan a kipan bel. Ina i West te khawng tam lo ding, West khawng te tawh lup le bawl lo ding ci a maw. Limtangah amau tua pan a kipan bel hi galkap kumpi lamah a pang hi ta hi ve maw. Ei opposition lamah pang nawn lo. Daw Suk khawng zong nupi nu amau khawng sung pan a pai khin ta. Tua hi cianga tua second round pen bel Min Aung Hlaing tamada hong suak mawkmawk hanga a nung pana Sente len hi ta mawk zaw. Ina West te khawng bel i American khawng, Germany khawng, Europe khawng te ina hong lut ding bel baih nawn lo ahi ve. Ina hi election le tuate peace talk hong pai zonga Sente i sponsor hong hi ding ahi ve. Tua pen nasa taka didam tawh van le lei a kisapna maw. Tua hi mawk hi cianga baih bel baih nawn kei maw, ei a ding baih bel baih nawn. Hi lam pan ei hat le hang, kipumkhat taktak le hang bel lau kul nai lo napi na ei lam pan zong tua a pi a hat tak kei veng aw. Tua lai poi teng maw. Tu nunga bang ci ta, Steering Council for Emergence of Federal Union a ci pen zong tua a pi ai a hoih sa lo kai ve maw ka cin tua. SRA ci om kim lai maw. Tuate bel a neuneu te kipawlna hi na. Tuate bek hoih ning ci lo na, a bu na ga te khong va su. Tuate Mandalay PDF khong te va su, tua khit te maw. Zen tai a, ei sunga khat le khat kikana piangsak mawk ei, NUG te maw. Yaw te khong maw, Yaw te khong va su, tuate GZA ci, Generation Z ci khong maw. Tuate NUG khut nuai a lut lo peuhpeuh pen va su mawk hi ciang tua pen final round a, a nai tak ding kim laitak ei le ei kidona hong pan mawk ahi ve maw. Tua pen le lam lua sa ahi ve maw, ei na. Amau zong na kiho tei ding idea. A hupipi a huate na thu man zawh lo ciang a do bel hi ding ven maw, kap bel hi ding ven maw. Tua hi ding ahi ve. Ahi a te le a ci, a kipat limlim a NUG te khut nuai a lut lo ding a ci hi pah e. Bulga te pawlpawl, tuate Maung Saung Pha te pawlpawl maw. Tampi tak te. Pa maw a lut nuam lo hi pah, kipat limlim a maw. Yaw di ta ci te pawlpawl maw. Tua le PLA, tua Bangkapa, di ta khau. PLA, People's Liberation Army ci khawng maw, tuate tanglam khawng tat zong a thak khat om lo, tuate ABSDF zong lut lo ding hi lel. Ci bang ina, tuate BA ci na, Burma Army ci na, tua pen bel CDM bobu teng hi ve. Amau zong NUG khut nuai lut nuam lo ve. Ina tu laitak bel a neute zeu hiang tua a gol pawlkhat zong om lai hi ven. Tua SRA sungah a lut sungah maw. Tua teng a vek a gal le sa bang ina kido mawk le NUG a kici, Steering Council a kici, KIA na background tawh, backup tawh a kipat bong hang bang a koi ci a nga zo mawk ding hiam, ka lungmang ngai ve maw. Ina ken bel Nui Tawlai kipat a kipan a kawmi wada tawh cing ka le kai ve maw, a hoih lam en kai ve. Tua hong kipat zawh ciang bel positive lam mu thei dawt kei ve maw. NUG kumpi kalsuanna maw. Another option bel AA khawngte hong hat ding hiam ci lo voi maw. Tua council thak a AA te pha lo dan hia? Pha lo maw. AA te mau independent khawng a nei pian hi maw. Hi dang a, tanglai pek a mau bel bangci dia empire tawh om hi na maw, Kawlte na bulu hi ta maw. Tua pen bel a sin na mahmah ina, a gam itna pen ei Zomi khawng, Chin khawngte gam itna sang a, a se za tam zaw hi ve maw. National pride maw, amau. National pride bel gol lua. Ina, hun khat lai a ei pen bel empire maw, ya, Bangladesh lam khawng zong uk ngei hi ven amau. Amau bel, amau bel minam lian khat, ideology khat ci pen bel, tua mana khat bel nei ahi ve. Ahi hang amau bel independent le ci ngam taktak lo hi a tua pian dan. Ahi hang amau ci bel confederation ci na. Confederation ci ciang ei tawh a dang teng tawh bel kikhen tuan nai lo ding ahi ve. Ei ciang a, a mun dang teng zong suakta kei le amau guak confederation a din ding bel piang thei lo ci pen thei ahi ciang a. A dang dang teng zong amah train sa tam pek mah hi maw. A dang teng hu kawikawi, hu kawikawi, a dang teng zong thahat le. Ina tuate tawh hong kipawl le a koi ci nuam thei lo maw. Tua hi le la group golpi nih hong tuak ding ve maw. Kachin le NUG te tawh ruai a kipawl pawlkhat le, hon pawlkhat le, AA tawh kipawl hon pawlkhat ci bang a opposition pen nam nih hong piang ding ve. Ci le hang. Ding jai khawng hong sam mah ta mah le zong. A tua sung pan, NUG sung pan, pawlkhat tun bo dang a bang, ba la te lam a pai ven. A lut hi ta mah. Tun zong Mandalay PDF, ama kai khawngte a mat ciang a, a nungzui teng ci maw ina. Wa la keng tai hi ve. Lut mang lo tau maw. Tua pen bel a nuk le khana hi maw, hi ve maw. Sukna gol mahmah maw, hi ve. Ina, ama la thiam hi, pil hi, man hi, ci nai lo ina. Ei mahmah mah kithanem lo ai maw, idea maw, ideology. Pumkhatna bawl zo lo, ci mai ni. Tua dan in bui a, hi ong, AA te koi ci ong ngam ta ding hiam. AA te tawh limtak a i khut kilen khawm ina. Tua hi mah la, galkap kumpi pen mawk zo ding hiam. Ahih kei leh Sente koi ciang hong thahat ding hiam. Sente bel thahat mahmah ding. Mi au lai bang bel ama i muiza ta bang da suak ta cin mu. Ai maw. Ama Wa tawh kikim. Tua te Kokang tawh kikim a mi au lai pen ama mi hi ta ai ve. Ina a nung pana Sente in len hi ta ve maw. Tua te Lashio bek la lo da hi Muse nam kham khong lo ang khong te i laksa teng khempeuh lo tun, tua Sente i support tawh nga khat in la khin i ven tua Kokang te la khin, la khin ina tua amau i lam mah maw tua Kawlwei lan zong pen bel kihong ta ve Mandalay dong maw. A Sente interest pen bel mau sipuai sem nom. Hi vai sem nuam in ah man nang a hi ka veng le deih hi maw. Ka veng le deih hi ciang a mailam bel hi kha khat kha nih sung hi hong hi kum bei ma bel amau Sente hong active mahmah in um mawk veng aw. Ei lam pan bel daudau mi maw, politics lam zong hat mahmah kul ding. Tun politics hat lo in ah thau bekbek kapkap maw hi ciang a tua zong i a lau reina hi ve maw, tu dong ciang bel thau bek kap in ah politics men kibun het lo ai maw, ei i lam pan zong politics kibun het lo ai maw. Tua bang hi maw ai ve. In tua sungah SRA na cih khat om ve na. Amau ve le tua sungah koi teng ang lut ding uh? Amau SRA, Spring Revolutionary Army ci a maw maw, Alliance ci a maw. Spring Revolutionary Alliance ci na. Thalawp mahmah phot hi veng maw, ERO teng tawh zong ka kikum uh ci hi ciang a thalawp huai mahmah. Tua pan a extension hong bawl to le a ERO teng tawh hong kipawl semsem le ka ci hi ven. Tun a dan khat pen SRA sung a lut teng zong NUG te i mudah teng vive hi hong ve. A Kawl zang pan maw. Tua hi le zong tua NUG ahi SCEF te le a tua SRA zong hun khat ciang kinawk thei ding dan hi ve maw? Tua dan hi maw ai ve. Tua pen lungman huai phot lawlaw se maw. Amau a man lamtang a hong si hong kithei bilbel le policy hong kikhel thei bilbel le thei khang mate. Yakhaite te hong, AA te hong kipawl thei lai le ka lai sai hat lo di hi ve. Sente in bang ya ta a hang zong maw. Ina zo mahmah ding, Kawlgam khen di i kizaw zong khuamawh lo e, ei teng maw. Kipawl ding, kipawl ding, tua zong suak thei lai ei ve. Ahi zong tu bang a khat a khat kido ding, AA te tawh, AA te lam a pang teng tawh, i NUG lam pang teng tawh khen ni kisuah ding hi le bel. Hop pen bel tua ya pi a om sa kei maw. Ina, a hoih lam ina, bel hong kihei ding na, thu nget tawh ngak ul ven maw. Ina, lawlaw se bel ei la ground ah om lo hi ciang a. Ground ah te ngaihsut dan le kithei lo hi ciang a maw. A lungman huai pi khat in bu hi ei, Mangpi aw ei. Kei bu dan positive zo dawn kei ei. Hi mai. In tua hi le a tun a step teng nang na gen dan 2011 lai a, U Thein Sein hun lai a playbook tua lampi dan hong tawn kik le kitelna bawl ding, kumpi hong phuai ding, government hong form ding, tua zawh ciang Lungyin Chanta Khwin amnesty hong pia ding. Tun a next step pen ceasefire ci dan pen hong suak pen tawh suak lo hi na. NCA paupau lai maw, NCA bang ko kei bu dan hi le a om nawn lo hi le la maw. Ina tun a do teng la. A thak hi ve hi ven tun a do thak do teng la. Tua hun lai a om nai lo hi ven. Pawl thak tampi NCA bawl, NCA khong bawl lai Yakhai tawh, Kokang tawh Ta'ang pen la. Tam nuam lo se hi maw, tam nuam ding thei no, no. Ko ka khit te no hong kipan nei uh ciang no pen bel hong sim lo hi ung ci. Tua tua teng mah ina ama not, not ki ven. Oh, thahat pen teng le suak kik maw. Tua hi na, sei bel sei un sa hoi mahmah i gam nai nai kihei zia pen maw. Sei un sa hoi mahmah hi hong sen ten bel, aw gam bel ama i gam neu khat bang mah a ngaihsut, ama i province bang dan khat hong ngaihsut i maw hi cia maw. Tua hi maw kai ve Kawlgam, ei, kei bang zong Kawlgam i om lai, ka om lai. Gol mahmah dan a i tuat lampi khawng haksat man maw bang maw. A kipai tuaituai kei ci leng ina. I theihtheih leh Kawlpi le Tedim pen tai a 50 kim khawng bek na hi cih khawng. I lampi hoih hen la hi leh a kini le ziauziau hun khat lai a ni khat bang a kipai kei. Cih khawng hi ina. Hi America khawng i tun ciang a Kawlgam pen Texas ciat khawng mah na na hi ina. Kawlgam pen gol mahmah i sak le na na gol lo lawmlawm khol lo na hi cih dan pian. I galet kik ciang a Kawlgam i cih pen Sen gam gei, Sen gampi gei. Sengam i pine khat, state no khat, gamke no khat cia khawng ahi bek lel hi mawk mah inah. A Sen lah tun thahat semsem, America le Sen zong lah global politics ah deihtak mah a kidem kei, a mun a khatna ngah ding a kidem kei uh hi ta inah, sipuai sumbawlna lam bangah zong Sente pen America te kheng a kahto nuam kei ta, kipei kei ta uh hi mawk uh in, America zong tua tau a kipei kei ta hi. American te tawh a kidem mahmah maw, rival tak. Dem ci tak a kidem. America in bel he Putin mah zong a dem kei hi ta inah, a Sente in zong lah tua dan phial mah dem uh hi mawk in. Tulai a Iran tawh a kidona vai teng zong tua teng mah tawh a kimeizom pian mah suak in maw, Sente in thahat luat ding a dal ding a, a va luh phei dan khat in a mu mai ing inah. In lunglut huai peuhmah sang ei inah, tua le U Min Aung Hlaing, Tama Min Aung Hlaing inah bang taktak ong sem in na um a le tua i cih playbook teng bel zong om sam ven cin. Sente a nung pan a len dai ta maw. Sente i pen bel civil war om lo ding ci ven maw. Civil war om lo ding, civil war pen lo wa dei lo ai maw. Sente maw. West te peuhmah lut thak lo ding. Tua pen amau i deihna pi hi ve maw. Tua hi ciangin, Sente tawh kipawl vet ding inah, Min Aung Hlaing inah Sente i muiza ta hong suak ding inah, Wa gam bang, tuate i Kokang khawng bang a maw. I gam zong hong puah ngawp ding lei khawng, tuate bullet train khawng om ngawp ding inah. Tuate India khawng, India khawng tawh kiset vei zong maw. Mawtaw lam zong hoih mahmah ding a, Sen gam khat bang a khang ding ci bang a, sikui in le hang, nuam ding bang hi pak hi hang inah, Sente omna peuhpeuh bel hih gam, i gam sung hong lut khit teh a hoih lam a hong keisak kei maw. Tua Bing Phiu tawh, Bing Me tawh, tua hong kipeh inah, tuate numei tua pituza maw, numei tawh hoih lo tuamtuam hi khan tawh, tua pha khan khawng maw, hong bawl pah mawk ai ve. Kokang lam zong maw, tuate hi tua bangci dia, Wa lam zong tuate hi a, Mongla lam zong tuate, Kikoku maw, Karen gam zong. Na Sente hong omna le bel tua do right bu maw, criminality tawh hong pan pah mawk ai ve. I numei no khawng teng bel a lal ding suak ai ve, a lau ve dan. Inah, a hoih lam a hong kihei ding sangah, amau ei pen pui ci dan a, a manlang tang a, i dang a, Mangkang kumpi Sen gam pen bel, mei sit pui tawh a mawl bang na ei teng bel, wing khawng suai khum ding inah, lal cip ding a hong bawl ding hiam ci dong pui ta mawk ding ei. I lam teng khempeuh zong a cia lam, Shan gam pan bang lak theih khempeuh lai ven. Mawng kung pipi ngawngngawn zong tua, a zum pan a long tham inah la ci ai ve. Lak theih lak lo a lai maw, Sente bel. Ei a ding bang mau kei lo. Kawlgam pen amau tayanzara, natural resource lakna tawkna nei lel dan hi, mah kung cian lakna nei uh hi. In tun zong mihingte zong hong that ding e, tua a nu ding tawh maw. Bing suai ding, tuate i numeite zong lalsak ding ci bang khat. I leuleu mawk hi ciangah, i future ding pen Sente kek in hong zo le zong, i future pen hoih tuan ci mawk zong ka muh dan hi leh. Tu dinmun ah zong ei a Chin Pyine a Zogam ah zong tun a Tonzang gamgi teng bang ah zong beng kicing ci kigen ngeingai in tun a Tedim khuakim khuapam nangawn ah zong lam gei khawng ah a kigalmuk kei ta cih za ing in maw bek cinna. Zo lo ci lel maw khua in ah. In a Sen pipi in ah a Kawlgam hong gal teng kei zong kul lo a, ahi gam sung buaina teng tawh zong, tua dan ciang a piang kei ta hi in ah. In ka zakna zong sumbawlna, sipuai bawlna tu hun kankan a hoih om kei ci hi in ah, India le a Sen kikal a tua i cih van tuamtuam, van kham tuamtuam tampi tak pen a kinawn ngekngek, ka mawtaw pipi tawh nawn ci tak a kinawn kei hi tuak lel in ah. Pawlkhat a ding a gam buaina le siatna tun kei hang, sum zong thei pawlkhat te a ding a pen Ni kankan om lo hi ci khat hi zel kawi maw tua leitung pen. Sum bel kihau mahmah ding ahi a, i mi bel, i mi bel, i gam i lei bel a lal ding hi ve. Khanto lam hi lo, sum hau hi a, khanto lam hi lo maw. Tua dan. Tua te bang bel, tua a bing tawh mah, bing sia phot hi a, bing tawh mah, a bau a ka bu puat to hi na, tun bel, bing zong zo kik ta hi ve maw. A gam sung lian bang a kuaman beng zang thei lo ding, a zangte om kithat ding cih phial khong hi tuak mai lo hiam a tua. Hi, tun bel sikan thing ki zong, mau bel, image pen bel, limtak a puak kik ta hi ve. Amau sumzonna ciang a zang uh hi in maw. Iya, iya. Ina ei khawng bel a lal ding lam hi tam ci ngai ve maw, ka lo dan maw. Ina i pastor te hong i pau khawng zong ka zak hi na maw. Limtak a hi peuhmah, i laitak hau mahmah ni uh te. A yang na tate in ci pen pua zo lo ding hi, na tukhang na takhang ah bingin gu nei hi ci khawng maw. Tua pen bel kihil mahmah, kipau mahmah. A yang a, a zui a mang zong om hi, a yang a mang lo zong tam lel hi tua maw. A nuntakna haksa in a, sep ding dang zong om pak lo ei ciang a, sum thalawhna pak a nei piatana, wai piatana phisin kawm mah ta. Tua dan pawl a tansa pawl kha lam dingin, tua ciang pawlkhat zong la hi kankan om kei cia khuai lakna tawh deih taka a sem bek zong om kawikawi ding hi mai in a. Bawlsak theih gawp zong la om kei. A Sente a mala a late hong khang yen yen le bel i gam bel a lal ding tam hi ve, manlangpi a lal lo ding hi ve. Bang lawh mawk ding hiam? I vekpi a khan lawh kul hi, i vekpi maw. Zomi ci khempeuh, Chin ci khempeuh zong i khan lawh ding kisam. Kheu theih ding kisam hi mai ve. In a pongpong in a India bang zong i gamgi a om kei ci leng in a, Sen lamten, China lamten zong hua lam pana, East lam pan, nisuahna lam pana ong neh pheiphei. India kalapite zong mau zong na om khong sam lo vai ciang India lamten bang ci tam tua mun a? India kumpi in a. India zong bel a tau na mahmah ci maw, ei bel kilem lo maw hi ciang maw, khen di kiso maw hi ciang a, India te i kiho ding hi le zong aw khat a ding thei lo ding hi ve, tua pen a sual puipi khat e. A sisin, thukim ding, CB in thukim lo, hi a, CB in thukim ding, hi a, CC in thukim lo ci bang leuleu tawh India te lungmang ding hi na. Tun ei bang ong hopih ding, sian sung koi nawn lo, Kachin te tawh kiho, Yakhai te tawh kiho ei ve. Aw. CB tawh bel tua pingpeng ci khong tawh maw, kiho sam, CC zong maw, tua bang dan ei ang a. High level hi nawn lo ei ve maw. Aw. In tua hi leh. Lungman huai hi mai. In tua hi leh, a Kawlgam buppi bel zong thei khang in a, ei a Chin Pyine lam, gamgi lam teng bang a e leh a solution a phi bang dan om ding, thautawi zong la a phoih tawm lo. In tua na cih dan in a, a min lian zaw deuh a bel a CB mah, a CC mah zong la a om, a ZRA te, EC te khong zong la om. Suak in a, hih teng zong a kiho thei mah ding uh hiam? Bangci dan lampi om ding a le ei, tu dong ciang bel kikap kik nawn lo bilbel hi ciang maw. A diakdiak a Falam a lak khit a Falam le i CC te hong kido ciang bel, kilungkia mahmah in a. A vek a ong sia, ong gei gai kei in a, kikap peuhmah kei un ci, kici kei in a maw. Tua hi ciang a kikap nawn lo tam hi ciang. Kikap nawn kei peuh leh kigawm kik zong kul kei e, kei ka cihna. CC le CB zong kigawm kik kul kei hi zong, group khat suak kik ding zong baih nawn lo hi ciang, kikap nawn kei ta peuh un la, gal pen do khat in a do khawm un ka ci ven, kei deih dan bang hi leh maw. Do khawm phot limlim ding, kipumkhat limlim ding. In a khat a khat kikap lo limlim ding phot le hang. Tua development hong hangto leh, tun i muh dan a, a sia lam a kimu hi hang. a hoih lam zong hong kihei thei kha ding ahi ve. Nangmah zong kigen thei lo maw? Kigen thei lo, he. Hoih lam a hong kihei leh i sep ding zong tam semsem lai ding, i kikup ding zong tam semsem lai ding ahi ve maw? Eimah ground a om lo, a phual a om lo mawk hi ciang maw? A gamla pan a, inn khat tawh i et ciang a, i mu lo zong hi kha in teh maw? He, he, he. Hi mai, mipi in ci ni, ground reality a ci khat zong la om, tua ciang a gal pan a i muhna khat zong la, a hoihna zong na om veve maw? Tun bel a za pang hi leh, Khalkha lamte zong maw? CDF te zong amau ngaingai a theih lo lam theih, kiphawk mahmah, tu lun sat ciang a maw kiphawk ci ahi ve. Nidang a bangmah kigenpih thei lo ci maw? Amau pen a pil pen mah, amau a thei pen mah kisa in a. CDF, Zophei ci khong, Zotung ci khong, Lautung ci khong maw? Tuate zong a i du vang ta in a, politics pen a kithei mahmah lo hi ei ci in a. Hau bekbek lawn in a politics thei kei le bel a lauhuai mahmah. Gentehna in mah, Wa te bang politics thei lopi. Ahi zong Kachin te in politics hat ei ve maw. Politics zong gal zong a ni a hat. Ina, Kachin te pen tua a pian nop nei ngam lo ei maw. Wa te khawng, Kokang te khawng bel a deidei a uh dua hei ve. Amau a zong man hi, Wa khawng, Kokang khawng a Sen zong hi mai lo maw le, Sen a kici lo bek hi mai lo maw? Kokang bel Sen taktak hi. A yang Wa te bel, Wa pen, Wa minam pen a tuam maw bel. Minam khat, minam tuam khat maw? Minam tuam khat. Hi na, amau gamgi zong bel Sen te tawh tua a pia sau lopi. Kachin gam pen a gamgi Sen te tawh sau mahmah hi ve. A tu phial mah hi nam thei lo ngai maw? Kachin mi ngiat, Kachin mi ngiat zong, a Jingpho te ngiat zong, Sen gam ah amau minam khat a om ci lo maw, gam zong nei ci lo maw, Sen gam ah, China. Om e, om e, amau kubai u sukit men nga hi ve maw? Shan te zong, Shan te zong, i Shan gam a khat om leh, Sen gam ah li om ci ai ve. Sen mi tam zaw, Shan te pen. Tua thu zong khat vei gen lai ni, mailam na maw, gen nop vei te. Lunglut huai peuh mai. Amau Shan te lam pan i hong gen pawlkhat zong a za nop vei om mai ve. Aw, a Shan le Kachin khawng tun ei a Chin pi nei a Zomite khawng zong India lam ah zong hon khat om, hih lam ah Kawlgam ah zong hon khat om cih dan hi ciang a, tuate pawl khawng zong zang thei leng ei a ding a a ta ciat tampi tak om thei ding hi in maw? Hi e, hi e. Hi ei le, i houlimna nuam ei. In. Kawikawi, kawikawi hi ei, tu ni bel very, very sorry hi ei. No, positive tampi gen zo kei ngei maw? Ei ong ka ci te, dena ka ci bangmah, politics pen bel a kihei dan pen ei gamla pan i et le, a puala omte tawh i muh dan zong kibang lo kha inteh maw? Tua ina, a hoih lam a hong kihei le zong tua hi, a kihei bang ina khat vei kikum suak lel lo dia maw? Ai ve, ai ve. Ei, lungdam peuhmah le Pa Kip. Ok, kei zong ka lungdam ei. Ei, gen pawng hi ei maw? Man le man lo thei khang maw te. I mai, i muhna, i ngaihsutna kigen hi na. Hong en ten zong na ngaihsutna uh le na muhna hong gen vo. Kuamah peuh a thei pen ci om kei, i ngaihsutna kikum tek hi hang ei. Man zaw zong ki om kei ei maw? Ci ni, lungdam ei le, Topa mimal kim ciat thupha pia hen o. Topa thupha maw? Topa thupha.